Lamchat toh ahung hi phat ahi. Hijeh chun nupate langa kakipana khat chu keihon kihe pha talou. Nu lamchat ding ahung hi phat in, beten, hiche hi neokhat thupi hetsahna in nei u le. Hicha koncha chu keiho jong kahung kigel kit uvin, hichea chun kanei kham kham u hi hung kithih thengsel a hung kondoh kahi tah. Hiche la sunga hi, ipi jongle, hiche kin chu dan khat in achai u hiti. Aban le naotuina kin jong kanei u le. Naotui hi langkhat langin tu chunga hi nupate koma kasei nom ding chu, nikho chom, lha chom, phat chom ahina vang chun, langkhat langin, angei ngei chu ihet soh kei u hi. Tu chunga hi sanao pon, angoi po anao apoh banga hi kai le kop goma hi, kan kijeh u ahi ve. Keiho a dinga chu sa le nga kangop gei lou sa jong u le chun, hiche sanga chu phattheina bou va katute ho adam diu hi kadei pi pi. Hijeh chun tuni nupate koma advertise tabanga themkhat hiche chu kan sei in, chule keiho langa jong tubul pa hen lang, kabe pa hen lang, apa neo u hijongle, ahoulim thei thei hung houlim intin, tuin bepan ipi le, agora lan do ta jeh chun kin jong kanei kham kham hung kimei ta ding e. Hiche hi 50,000 hi. Hiche hi apa ni pa, chule bepa, ei pai thahna pau chu. Hiche hi api keng jing dingin hiche hi kan pu in. Hiche hi 50,000 ma. Hiche hi neokhat in kha sei lang ong. Khat a kabol e hiche jong hi. Chua amasa, sa masa ding lele a chu 30 ahi. Nu lamchap ahung, nu lamchap toh in kop phat uva hi. Nupate langa neokhat, benu le bepan themkhat hetsahna in nei ahi. Hiche va hi. Kinei jou hen lang hile, atheng bela sei dingin, hiche sanga tamjo hi kapoh nom u hi. Kanei lou jiuvin, hiche hi 20 kan chungsah uvin, amasa chunga chun. Hiche va hin, khatpa hi akeng ding ding ahin, khatpa hi ahile, anu thoh uva chu 50 ma ahi ti chu kan sei cheh le hi. Chu khat kan ti e. Hiche hi, kon jo le, ni ma khan e ti hi, min lang mo kate. Hiche hi, akeng ding ache ding ta din, ipu ipan, minu adin doh le, aphasam a, acha apu in, silpi ache le, anunga nu achom e ti vetsahna, proof in na. Hiche dangka 50,000, 50,000 hi. 500 hi. 500 hi. Amei khai dinga, api, anu hi. Go. Sila nga phun ka ti mo niyo. Hiche hi. Akhia kan pu hi. Dapi di la ro go. Da gin lou le kilai inte. Da gin lou. Dapi hi. Hiche pa hi, kan pu hi, api keng ding ahin, api ahung phat in anou toh kan kai thau hi. In noi hung janga kahe ni. Chule, api ahin kan pun, dapi, adapi in kan pu in. Hiche ban jama anung thup dingin dangka 50,000 toh kan kipu e. Hiche va hin. Nupa ten, pu ten, nalung u kim lou le hi, atheng na la sei ding. Nei jou u, hiche sanga tamjo hin pu lang keiho a ka mai u phan te hi. neilou ngahlou te kahi jiuvin, hiche kan lelhahna chung uva, hina kalhinlel nauva, nupate nei ngaidam uvin ti chu taona kanei e. Hiche hi dan khat in nache u ti un jole, tute lang, chate langa nache kit u hite o. Som som chu lhu le chu. Kichi chu. Som ni chu sim na. Lam pan kisim pan ta. Ni sum sim ka la na sa ti le. Mi la sa le mi na lung mang te. La ki se ke la. Nang do lam ke. Hin gol to vale. Kasi not hiu le zir. Na lai chu isi tup chu sama. Abia pa me na sip chu sip chai lang ke la. Sip chu ma la ma thei lou. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acha. Kan sei le le mai. Ai, awa na lai ti chu, ai, na lai no. Lo ya na ke kai ram ti yang chu. To kong dia tu lo na lai. Lo lai ai. Ai ta loi te khat yo le ya, bet ni met me so. Loi hoi ta o, la khat a ti hoi. Ta o hin chai na ta ni ti ho. Diu na ni ta nei yo le yo, ti ke nei ni na o. Tu na tu. Ke ja ni ang ka, kai sai de poi ti tu, e ti. Tu ni la tu la ta nge ti na. Kan sei. Ti tu, a ban le, jo ja tu. Tena, ka sang ta ve. Amen. Ka kipai ka tina chu. Ka hin vaipopi. Bepa le eisanpi. Bepa chunga kipa thu kasei e. Tuin, naopu na kin hi. Ang jo ni jang. Khat. Kai. Langkhat langa mihem hina dinga ipen teng ahile, ni sagi ni get sung anu a kisuhtheng le Pathen koma lhandona inei uvin. Ahile ipi a hi pute koma kipui kit ham ti hi. Langkhat langa ihet tau le, katah lang nung chu. Pu kiti hi athua thupi. Neokhat in isu chu ta khan lang. La lamin mama khu kiyong. Masang lai kholang kachen ding kana pui. La lam hi pui ding kati le, thuboi le boi ni lak phet ding kana pui men ko. Sei bu chun katei katei. Langa ka to khom u jong le ama hi nai tai so boi ji. Dong ko pe. Ai che phat na dinga tu che. Aya chu, la lam hin, ningkum a tu. Hepa, ei ta ka pute koma nei pui le hon ati. Ka pu ka peng ja sa le, Thanggun houpi a kibu. Ta ka kigot sa, chapang tin jong ka het sa. Ka chi hon chu phai a bel khat ka cho pa hon. Ina pu, api le apu ding ka pu hon a. Ka len jal hon a, amau jong het sa. Ka chi, ka vai hon a, hon ka nei. Apu pau hi ve jang kei in. Achuti lou vai le, kithu kipe tu vai le. Aphat hi kivachun, kivachun, kivachun de hi ji chun. Chapang nu lungthim a nop lou ja tu. Nangin, nangin. Pu hi na in, na tunu hi phatthei boh uvin ka taona manpi ka ti. Hicha chu ka ga chai. Koima cha kihetsah. Hiche bul banga chu, un jouva Pathen koma maicham a lhandoh akinei in, hiche na chunga hin pute hi eng ngaicha ding chu. Hia hiche hi atha thupi hi. Pendol, kondol a kiti hi, chapang hi athupi dan. Pute aloupi dan chu, hiche hi konkhat in, chapang konkhat in ahethem jui pon, tulai khangthah ho. Hiche chun pute loupi dan le pute a kona phattheina kiti hi atha thupi. Hia chu. Kei vangin konkhat in. Tunia aputen, kaneo laiyin, kaputen a ipui u chun, kapu chun, vaikol a va ju amu min, phei damsel in tin imu chun a, va le ju ji chu. Tava kasei. Non Christian khang ahi vanga chun a. Tese hon, apet pet a doi a bang e te, idam a, ipu khat, ipa khat, thempu khat in. Vaikol a va ju amu ma, phei damdam tai sem kuna. Pathen kun ji. Ta, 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 ta. Hiche banga chu, tunin jong. Tute hin. Tute ni hi. Phatthei boh uvin lang. Hiu le chun. Ama hi dam jong dam thei in tin. Mihem khat hina dinga chu ahinkho kum lhung kei Pathen in atipeh damsel a, hiche na sunga vang le ham jong nei in tin dam ding ahi ti hi pute a kona phattheina pa hi kingaicha. Tuna jong hiche hi apang peh ahi, hiche va hi pangsa khao so ti banga hi kahin bol u hi. Konkhat in mi chom abol in, jat chom chom in abol in. Hiche sanga loupina ding hi, thil khat in mi chom in hung bol vel lang, nipi noi, lhapi noi a, pung pung je je sao jong u le nu, apun phatthei abu, ka bu. Adang chu decoration ngen ta. Thil kang that jong u le nu, that khat. Hia chu. Tulai in konkhat in maicham asem a le, alou lou, sei ngei hilou. Thupi hi jong le, ti tabang khat. Thempu khat, pu khat in phatthei abohna chu. Hiche hi, aneo, alen umlou. Hia chu, adang se bol u khu, meilhon, arang arah ati. Vet hoi ding a ibol ngen chan u hi, hiche hi. Athupi lai gel ta hi, pute in, vui lei khu ra hung kikhu, ra hung kikhu vang hi. Hichun, tunin, hiche na dinga hin, maichang dingin, naopuina, bel khat le, api le apu kisil dingin, ponsil, blanket khat kahin choi. Ponsil, sana dangka, sum le pai ho hi, gil le khai le kichai ji hi. Hiche hi, bel hi, hiche ho, chu pe thei lou, va pe thei lou. Hiche hi, hiche hi, Hiche hi i khang sung uva. Chu jong na chu doh lou, kit le nga na man lou ding u, kit le mi ni ka. Pathen i ding si ding u. Hiche hi ahile, api le apu. Kan pi a thu na hon ding a kan sei thu hi. Akithu ding a. Hiche ban jong a, hiche jong hi mi tin sin. Tuin, numei lang mopohna hin le lha pi ding. Kai le kom kom, hiche tum tu pi ka bol na hi le. Nu pate. Atum imacha ka bol uvin, maichang dinga, un jo vai, amasa pa, hiche vai, pepa le, penu le, kholanga ka penu te hon, nao te hon, hiche, ngailutna jal in, insung mite, na ding uva, kahin seipeh nom uve. Hiche chu amaho phat hi pei tan. Nahon phat chu hin kinga i go. Nangin ko ven lal na. Hiche dungjui chun amahon hin seipeh ti ka kan. Alai a ding ta go. Amasapen a hi, ka pa Houlen, ka pa na. Hung ding in tin. Camera hin kap kap thu bo. Abana ka pa Mang, ka pa Yan Kumar. Nang in ve hono. Lim ka kap ya lim. Nang in ve hono. Nang in ve hono. Lim. Ipi gari ni nga ve ti na ngap lou nom nom in bol ta. Hai lang ve ta. Mi jalan na bon hon kilom se. Abana hi Manggin. Pagin, pagin. Abana hi, Themin Lal kati na ko hem. Abana hi, Houngam. Ma, ma, la. Abana hi pute langa, ka pu Hehen. Abana, ka pu hung ding pei pei o. Nang ve no. Lang, lang ve no. Abana hi, ka pu Henlet. Abana hi Thangkai. Thangkai ahi. Pau Lian Boy. Sum sa ka wa ki pu. Abana hi, Pu Mangboi. Tu bol ki. Abana hi ka pot sa. Naopui de sei la chu. Abana hi pasal langa hi chana chu kichai tai na. Numei langa hi, ka pi he thei. Numei hon, numei ang la pi bo. Tua hi ka nu. Ka nu ngen che ha. Ha, chania hung ning ta. Hichu, hichu ahi e. Ve, ve ta. Abana hi Nu Boikim. Nu Boikim. Abana hi Nu Heikim. Na. Heitin. Abana hi Ningkim kiti na. Ningkim, Ningkim. Abana hi Ningkim. Hung ma hung lou chun pha dia. Va le le ve, sa to thim. To thim ta. No, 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 hello. Hello, he ni ne ne ma. Bo do chu la. Sei thei lou jong le, pa ni jal in themkhat kasei nom in. Pon chu ahin kipua ni kihom chai hel uvin. Kidung po di khat cha um talou hel in. Pa um hel in. Vale le ve. Tun lha pa na, ahung lou tu, ahung lou hita jong le. Ahung ho chang se, Ka geldoh ho changseu. Hitia hi, amin hin kisun cheh a, hin kibol ahi. Hung kiminpha ahi jeh hin, ka gel uva ahile. Nangho nana kikimsel uvin, langa, Songphal langa um ho jong, naote ho jong. Abonchan hung kimun ahile. Tute thilbol hi, nei nei ti ve ti hi, tu tah tah hi kamudoh nei. Hiche nachung uva kipana kaphong e. Hichun, ipi hijongle. Keiho kin chu kham kham a chu kahin bol u hin tin. Hinglal, keu le, mi hol dinga lom, avah nom jongle, sei kit nalai u te. Kati chu, tua hinglou jong um mai thei hi. Hijeh a chu keihon, kahet kham, kahet cheng cheng u chu kahin bol u hi jeh chun. Hiche hi bol khel ama jongle, ikingaidam diu hin tin, abana, seibe ding, bolbe ding um jongle, kihetuh kit u te ti chu kahin seidoh nom pipen ahi. Hijeh a kabepan aseitan, naopu jong chu, amasanga chu thu chu akija ahile, aumdan tah chu, satha, amasa chu khat hi ding, nulam choma khat hi kit ding, aumdan chu sahah chu, nulam choma chu ni hi ding ti ahi. Hiche chu, hiche jouva chu naopu jong chu, aumdan chu, sa hi ding ti hi, nangho lunggel ana hi kha. Hiche chu hilou ding ahi keiho lunggel a chu. Hijeh a kabepan aseitan, hiche lah a chu hiche chu kahin jeh u ahi. Hiche chu lungnom mo lou ding ahi ti kaseidoh nom e. Ajeh chu, hiche chapang teni hi. Tuni chan gei a hi, a doctor chu hi lep tabi hi jeng. Hiche damtheina dinga chu aputen maicham sepeh uva, phatthei aboh le chun taona manpeh u le chun. Damthei hon nam ti hi, keiho ginchat pipen ahi. Hijong chu, amani jong chu taona imanpeh uva le damthei uvin tin, phatthei uvin tin, hinte ti jong hi, kakinepnau ahi. Hichun, kei chunga jong hin, katute hin, nao kahin pui ding ahi ti hi jing jeng ahi. Kavang ase ti ahin, ahivang le keiho hin kajo. Mi chan cheh a hin bol ding chu naopui chu akibol ding ahile chun ahung kisim lhah le nga le gup lang chu hin bol ngai kit ahi. Chuchu jo lou ding thil ahi jeh chu tuni chan gei a hi kikham ahi. Hijeh chu hiche lah a chu hiche naopui chu kahin jeh uva hiche, puten jong, nupaten jong hiche taona phatah a namanpeh diu, maicham nasempeh diu ti jal a chu, hichu, achom a gel u hela hiche pa chu, chulai a chu ijeh diu ahi bou ti chu kaseidoh nom pipen ahi. Chun, ibol khel, itoh khel, isei val u, aum a jongle, kipana jal a chu, kahin sei hin tin, sei khel um jongle, kingaidam u te hichan chu tante. Tun lha chu, jeh a um dinga hi, ani kin pa chu, an pen hin, ama sahap ti hi na hi boi ta la. Vai ha ni ka ban sin ti a chu kong din do hi, pa chu um na. Kipa um in, tun lha, man hung kikhum. Ka tute la neng si hi, neo a pat na. Ama a fel thim in. Amel jong chu aneo a pat tua e, ahoi tah tah hung kisep tauvin. Hung lun ti la chama chu hoi nei chu. Ya chu. Kana hom tho pen hi, tin se in. Nei nan nei tun chan nei chapa khat nan nei. Ka kipah in. Teng le. Tun la nan bol bol chu, atun nan lang chu, um behseh in ka gel pon. Adih tah chu, benu le bepa toh, inneinu anu le apa chu. Tuna pate ho nan hu pha jing ahi. Keiho chan gei nan jao sa. Kai kisan nong nan jao sa. Phat lam la la chun nan bol la lou va ka la ahi. Kan thing se din keiho jo hin. Kan ta lal diu ham ti hi. Nang tung so masang ma chu. Kilungmong ahi. Bol phat la hi. Kile phat lam. Sa ta ni la. Neo sa ka tong phat do. Kimu det ding dan ka gen. Ai ang. Kile ni se tin. Mu te nang chu apu in. Keiho kin bol in a phat chan. Tao nang an pe da na sei banga chu. Damtheina hi, hinge Pathen chu thupi pen ahi nai. Ahivang pen na dol a pute phatthei boh kiti hi. Ja mamang pa. Ahung kon ho langa be pam sei chu adih adih hi. Ju neh lai la ai pi lai jong la pute pen na te khat damin kiti hi. Aga lou pi hi. Teng la tua min ahetsa jong le, ken la tha bia ka ja khat chu. Pute, ahilou le, pite khat le. Adih dia te se ti kon ho hon. Phatthei boh la, avui lhung. I ngau sap la, avui lhung e tiu chu. Ya ko te se ho, kilung thai ha di dan ta. Ya cha pute, phatthei boh hi. A unu ang ho a hoi do ta, na hun pai. Ke chu. Tu chunga pat na, a damthei ni, ni, nin. Na dam bol ho jouse chu. Lung le lung. Kisim hi min dang. Keiho na ka kipa khop se din, a le pu di pau bu hi. Isan kan pha di ham. Ajong le. Nangho lum na lom lom a chu ka bol lou ding. Ko sung khat a chia na hi vin. Ai cha cha hi vin. Ti si si da no ma no me. Ti he chi la hi hi na. Ti si ko ka ngai nom lou be ti hi. Ya chu. Khulanga kona. Sei te u chang kipa ta, pa pan hung hi. Ama apa neo te ni hung hi. To to ta ngai du nei ta hung hi. Cha mu hin, keiho apu te ho kai vin. Lo kham kham a chu ka hung kigam bol la. Phatthei bohna khat mang chu ka bol diu tai ti chu. Tuna nang vai kona chu. Kiphat lam mang chu lo chu nge ti chu ka ko tin. Ka tu te ni mang chu. Kin bol ni le apun. Khat cha phatthei boh le damthei hon un tin. Hung chet chun hon de tai ti chu la si. Tu lam khiam la lu. Phat chun hon. Na ka sei kan te ka kipai. Achaina lang hi, eiho a kona jadon khat um di dan hi a, neite hi kigon, kigon lou bang. Mi jousen tu tapon te ti. Kipam kasa le. Tuna tabang pa hai, lai peu Pathen, atunu, masang ken thangvahna kahin pe in. Chukit le, tuni phat in, ahung kalson a, lamkon langa, tute lang, tute ni kanei phat uvin tute hin ti ngam tauvin kati. Tute lang ho jong damsel louva, thanom tah a, kikim kei in ahung kitol uvin, ahung thang nung nung pu. Kitup kei tah na tu tu na, na tu kit uvin. Na di school hi ahoi le, tol le ta ki ho min khat te. Hung ya ho, aji um boi ti de. Kipa pi. Kipa thu kasei, na la Pathen kathangvah in. Keiho hi, lai a hi, keiho kihop vang ma sahap boipi jong. Kato ni tulai a kiphong jong ka um kit mai thei ka bol. Ipi le ipi ham kisuto in kisun. Tuna phat na nung kon hi kagel le. Aum talou. Apu jong kagel doh in. Hiche ama man i tu uva hi, apu jong ana jao hi. Apu jong ana jao hin, apu teni. Apu hi ana hin, ama pu ahin. Amani kilungtona tah chu. Hiche vailhahna chu ana um ahi. Hinla. Ahoi hoi a, kei chun kana lal jeh ahi. Eini jo teng le, tute chun akum akum thupi lou hi. Eini ijo ahile chun, ikibol doh le kin hi jing ahi. Hichu chun akibol doh lou jeh ahi. Kasei khel lou le kum gup tabang ana che ahi ta, tuna na hung kon hi, ajeh ni a pat chu kaisa mai le. Hijeh chun ta le, na la chan le kipa a. Apu ho jong ana kihum jou talou hi, ijong lai ba kilou dam, inei lou jeh hi. Hung gam kon te, ikingai them diuvin Pakai min temna kahin nei kit in. Tuchung in natoh ho hi, kipah um kasa lheh uvin, ipi hijongle, keiho jong hi, kana kigin dan toh hin, jingkah pat a kachut hin, kalolhin lou, nang nakingaidam u hitin. Boi le boi hung kitoh teng le hin, thil tamtah um jin, nakingai them mai utin. Achaina lam chu, mi chen na ngaidol a chu, pute invite anei ding ahitai, ti chu ahi. Chule tua achaina lama kaga seidoh nom ahin, jouvin manna mol a ilan khum hon, ima jouse, benu le bepan, akin ding dol lou, receive akibol hon jin, amani chun kipa thu kasei in ahi. Chukal val in, jouvin nasei in, keiho insung jong, gamla tah a. Anu apa te hon, lung kipah tah a, achanu, ahilou le atute, ahilou le, ahung kon ho jong. Ngailutna le jana nei tah a, ani dan la, naote ni chu kipa thu kasei e. Chule tuni dan phat in achaina lam toh kilhon in, jou le bepa in koi taonan sedam ti chu ama khon ana min tin. Jou le in neite langa, pute langa kon in vailhahna khat ana um in, chule hung kikhen diu ahin. Tua kaga seidoh nom khat hi aum in. Amasan jong ana kiche le thei pon, tutua hi, anikho ahi, ti khat kahin seidoh nom in. Anikho hi, ikikhop khom lou vang, ana kikah kah jin, ana boina hoi themkhat kaseidoh nom in. Nupa hi vang, kadei tah kakah uva, nangho nop le da kibang a, katha thei hilou ahi. Ikijah to ngai ahi ne. Amasa kihouna ho jong achelhah theilouna jong chu ana kisut khom khom in. Tuhin nilhah khat chun in neite lang phat khat, bete toh katou khom in, kalunggel u khat chu aum in. Jing hapta ana kikah pa hi, tarik 24 chu kavet uva le, nangho langa dinga mithei mimol inpi a bepa he, Thangun Haopu boina hi kit na. 25 chu kana seilhah vang uve, keiho jong kanopa teu in kou ni kit chu. Zalen mol a na. Boi kit na. 26 kati kit u le, kapa neopan, kapa hen, Langol a kusa ding kanei uvin, tarik 27 ahin. 26 a kalen lhah lou le hithei lou ding ti kit ta chu. Boi pai kit ta. Ale 27 kiti kit le, 27 a pat na hi, ahung gam kon te langa dinga hi Nemnehat te ucha dinga apalen pen pa. Lalboi, amaho ho le beh dungjuia chu kut anei diu ahi ti. 27 a pat na hi ni get kut amana la chu April tarik 4 hung kai doh. Ale April tarik 4 a chu kaga hisap vanga, tarik 5 chu kahung lhunsah kit u. Kahisap uva hi. Tarik 6 mai kin kaga bol kit uva, sahap kakhopsah uve. Tarik 7 ni hi, Seiminlun ji ding nu nei, Joyce puja ti di toh khosunga hi gin dang lung kit di ta na. Sahap khopna di thum ta, um thei kit. Tarik 1 chu kahin tahdoh uvin. Seiminlun Mary singbolna ding hapta, aga khokhel a hapta kit pa chu na. Hiche chun tarik 13 ham khat chu. Lepa pu tang, pian to tang. 12 le 13 khat lou chu kalheng 13 tam khat chu lepa pu tang. Nitho kania kigin ding lepa pu na kin bol ding ti khat chu kana gong uvin. April tarik 13 kana gon pau hi tuni jan phat, phat chomcha khat ga gel khom u te. Nangho langa dinga itobang a boina um a. Na. Keihon jong, alanga langa chu kavet to le le vang uva chu ong um talou. Hijeh a chu nikho dang bei lom ham. Mi function kibichin lah khat na kithana ma ang tan nei poi. Ken jong, avel a jong dei bang a kei phat chunga kanung tha lou talou mai thei hijeh a chu. Nomdoh mai man thei ding um te ahi, kana gel khom u ahi. 24 a pat na chu hung kitou khin, hung kitou khin ahile. Tarik April 13 chu ahin phah na ngai. Hiche chu, hung gam kon te lang gel u hitin, hilang khom te phat chomcha khat. Hichan gei dinmun a boi um chu ga gel khom u hitin. Apha ne ikiti u le, hiche chu ikinopto nau hi hen na. Akhuti lou le keihon kadei tah katan lhau hi dei poi. Keiho chun hiche pha ding ham tah kahin tahdoh ahi ti chu kaga seidoh nom chu chu. Alang langa chomcha khat tumun a jong ga kihoulim khom u ti. Pute, pate, nute, pite, nabonchauva, kakipah uvin ahi. Tu le cha ho jong, tu thah cha thah ho jong, hung dam uvin tin, kin nei Ka hi no, adammo ve sia hung da ti. Damsel in um na chi uva. Tang na, gel to. Program ho lo, ti na ding in. Tu, ipi pi jong chu, a dialogue jong chu hi na, kong ta no lunglhai na ta sei do a, kipa sel a na chi na diu jong chu, a dialogue jat jat jong ken thei pon. A pa, hoi ta ta ma na thei ding jong tao na nin kop nin ti chu. Kan ngaichat pi pi nei ta. Pon jong hi khamtang na bol soh kei le chapa. Keiho hin phai pon kan ti mai. Jong le, i bol thei thei, i bol thei. Keiho bol le chu non ne het pha pon. I niam ta ni num ding ding. Ni nga la de se jong le thei pon. E bang nga lal jing ke ngai in. Jing ke ngai in April na, date 13 na. 13. 13. Chuvang chu kimelchih tau te. Khosung cheng kan jong jing kan la jong. Kan seipeh mai thei nei. Chuan jouse kichai u tin langa, hung kalsong. Langa hero teni ho. Kan sei la, hung hon jing kipa thu kan sei. Langa insung mite, hung jing ke ani keiho hi, langa ho kamu a chi chi kit hi. Leisan langa i a ho kicha. Hung hon le, tu. Tun phat jouse, kilhadoh na dingin, ilanga ni ning nu, nu king ko. Hoi, ta ni tao nai ni. Lang mo cheng chai le. Kipa ang na. Bol i sei. Ho jouse jong phatecha i cha i. Keiman kilhadoh na ding taona hin nei. Lungsetna le ngailutna dimset hing vana um ka Pa Pathen, ka Pathen, Hepa nalungset le nangailutna jal in tuni chan chana kahinkho ho neikoipeh uva, chuna bana jong nangma neipeh katute ho jong Pakai damsel a nahinkoipeh a, tuni lha damtah hung kalson uva, chule keiho chang chang dama neiumpi uva, Pakai, nupa pipu hina jal a, katoh diu kabol diu ho lom ho kakitoh lhah thei jal un kakipah in nang kathangvah in. Hingjing Pathen, katoh kabol ho jouse hi Pakai, tun kichai ta jongle khonung chan geija kihetthem tona le kingailutna, kilungsetna a kanei joh theinau thil ahung hi thei dingin jong, nangin athanphat thei neibohpeh diuvin jong nakoma katao kit e. Chule ka Pathen, kamaban uva, nupa pipu hina jal a tohgon tamtah jong kanei nalai uvin, hiche jouse jong hi boilou hela kana chelhah theina diuvin, Pa, kabonchauvin damna neipe diuvin nakoma kataovin ahi. Phat ho jouse neijosah theina ho namin kahin thangvah a, kamaban hinkho uva neipui kit diu kangaichatna kataona kasei kit, neingaidam in, kasei kha phatthei boh dinga, hichanga chu ingailu pen Pakai Jesu mina katao ahi. Amen.